kha ahohmanh kanmah lei kap Bawipa a ṭan ahcun a kan tei khotu um ti lo zia a hla in kan van theih ṭhan i Hmailei zongah nanmah nan nunnak cio ah nangmah le kap a ṭangtu Pathian na theih ahcun na ral a chiat ding a tlau. Curuangah cun nangmah le a ṭangmi le ah na ṭang la maw, nangmah an dohtu le na ṭan la ti khi cu nangmah an si. Tuzaan hika hmun a rami hna, tuzaan hi keimah zong nih ka duh bik asinain Bawipa lungtlin dingin ka tlinh bak lomi si. Nain kan tlinh tiang kan hngah ti ahcun a zeitik hmanh ah vawlei kan nun chungah kan tlinh ding si lo. Bawipa nih a duh bikmi a si fawn. Tuzaan hi na theih cia lengmang mi a si. Baibal tu kan van kal hna la le pakhat kan van rel ah khan na nunnak thlarau in mah kha na zuan hnawh colh lengmang lai. Mi ca rel lo khan nangmah na caah khan rel kha nai tim colh lai i Biathlam Biathlam in kan thawk lai. A donghnak in kan thawk lai. Omega in kan thawk lai i Biathlam pahnihnak pali le panga ka vun rel lai. Pali le panga. Sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um. Cucu hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo. Zeitluk niam in na tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa i na rak tuah bantuk khan tuah ṭhan hna. Na sualnak kha na mertak hna lo ahcun ka ra lai i na meivannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Kha. Hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo. Cun Johan lei ah kan vun kal lai i Johan pakul le pakhatnak cang 15 zawn te kha kan rel lai i a tanglei kan peh lai lo. A chim duhmi te kha na pemh cawlh ko lai caah khan Johan 21nak cang 15. Rawl an ei dih hnuah Jesuh nih Simon Peter cu a thawh i, Johan fapa Simon, hi hna nih an ka dawtnak hin nang nih na ka daw deuh maw? tiah a ti. A si, Bawipa, kan dawt kha na hngalh, tiah a leh. Jesuh nih ka tuu fatete kha cawm hna, tiah a ti. Ai peh cuahmah hi voi thum tiang na ka daw maw a timi kha nan thei ciami a si. Curuangah cun Peter nih cun kan dawt cu na hngalh ko hin cu Bawipa a timi zong kha nan van theih. Johan Hleilinak lei ka van kal lai i a hme hleinganak zawn ka van rel lai. Johan 14 hleinganak. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Rel lo i kan rinh dingmi cu Hosea paruk paruk kha nan ka dawt hi ka duh bikmi a si. Nan ka dawt hi ka duh bikmi a si. Bawipa cu na dawt taktak maw? Na pumpak in na daw taktak maw? Chungkhar in teh nan daw taktak maw? Khrihfabu pi in teh Bawi Jesuh hi na dawt taktak maw? Ti tuzaan ah hin tam tukin bia a ra. Thiantertu Thiang Thlarau chikkhatte ka van sawm ta la. Thiang Thlarau Jesuh kan Pathian, Tuzan caan ah na tlang thiang a phanmi hna na fale hi kan thinlung in ong chuakmi bia theih na duh tuk. Zeicah Bawipa kan in dawt hlan i a rak kan daw hmasatu na si. Nangmah cu dawtnak zong na si. Tuzan caan ah nan ka dawt ka duh a titu kan Pathian. Si ahcun tuzan caan ah hin kan in daw taktak maw? Bawipa ka Pathian nang nih kan nunnak thinlung na theih. Judah mi hna, Farasi mi hna, phungthiam sa hna, Bawipa kan in dawt an ti cuahmah lio ah nan kaa te cu nan ka dawt, nan kaa cu nan ka naih nain nan thinlung keimah he ai hla tuk. Tuzan caan hi ka hmun a rami vialte Bawipa kan in dawt dawt lo nangmah nih na hngal dih. Dawt kan tlak lo buin a kan daw pengtu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan caan ah hin na kan dawtnak ruah ah hin nangmah daw loin a um ngam ding kan si ma ti hna. Bawipa nun ah tampi ra. Tuzan ah nangmah kan in dawt. Vun ti usila Bawipa nai lawm tuk ko ti ka theih. Curang Thiang Thlarau nangmah cawl law tuzan caan ah na lungtling bikmi kan sin in na theih duh bikmi kha na fale sin in theih khawhnak ding caah kan nunnak ah rianṭuantu Thiang Thlarau nangmah cawlcang ko. Kan caan kan program kan nunnak kan zeizong na kut a chan in Jesuh Khrih mi lawmnak thla kan cam kan Pathian. Amen. Vawlei cungah hin mi kip nih kaa za cang kan ti lomi, kan za cang ti a um bal lomi, zeitluk in miṭhawng zong ka za, ka herh ti lo an ti khawh lomi cu tihal rawlṭam hi an ṭam peng, minung pakhat zong an za lo, pahnih zong an za lo. Cucu dawtnak a si. Cucu Johan kuakhat pali pariat i Pathian cu dawtnak a si timi amah Pathian hrimhrim nih dawtnak a si caah dawtnak hi a hal peng. Dawtnak hi tihal in a hal peng. Mah nu khi cu ai daw tuk le mi kip nih an uar tuk le dawtnak a za men la na timi khi a za naisai ve lo. Mi kip nih an uar i an tlaihchan an dawt ko kan timi khi kaiza ti a ngei lo. Curuang ahcun mi nih kan duh bikmi hi kan rem pah lo ti hi ahohmanh kan duh lo. An kan ti hlan man a tlawmpal te a mit hi a tlawmpal te a hrang nawn i au cun a rem kan rem lo. Nain san kan tlai lo pin ai nangmah hi aw kan zoh kan zoh bak kan te kan mit hin nai rem bak ning hi ca dawt hmanh aa tel rih lo dawt hmanh ai tel rih lo khan na umtu na umtu ka van zoh bak hin ka celh bak lo van ti hrawng khi cu kan ruh pawl hi zeitin a cawl ve nu zong cu cu an duh ve pa zong nih kan duh kha aa lomi kan um lo. Mah belte ka ruahmi cu innchungkhar hi pastor ka ṭuannak chungah hin innchungkhar piahtana a tongmi kha kan um bak lo ti um bal lo. Um lengmang si. An daw rua lo maw tiah le kan daw tuk ko ee ti si fawn. Zeicah na piahtana hi ti tik a um hnga ti hi a ka ruahter ngaingai. Ka lung ummi cu e dawt timi le duh timi hi pei kan fian rua lo hi ti hi kan nunnak hin thil tampi ra. Cacun tuzan caan ah hin Pathian cu dawtnak si kan ti le Nangmah sinin dawtnak a halmi pa Pathian, nangmah zong nih Pathian nih ka daw seh ti na duh ve. Kan nu nih ka daw seh ti, kan pa nih ka daw seh, hawi le kom nih ka daw seh ti nan duh dih, kan duh dih. Innchungkhar nu le va hi kan i hua kan hua le kan i hua tuk bak han nu le va kan si timi nan ku hlero. I hua hua bu nu le va hom han si lo. I duh ruang le i dawt ruang bik si. Sanain zeicahdah an ṭio lengmang tawn ti hi a ummi kan nunnak ah a ka fianter ngai ngaimi cu Kalaymyo ah tarnu le tarpa an pa cu kum 80 chung khi si cang. Kum 70 kum 80 ka si. An nu kha kum 60 le kum 9 si. Ngakṭah kha an hei cawm pah. Mah cu piahtana cice can nei le i ṭhen nawn ding khin um. Tu le fa he um cangmi kan si. Kawl cun tenge pian hi ti bantuk pawl khi va si dawh kan si. Le mah kha kha kan innchungkhar a sinpi bak lo au man crusade kan au ngam fawn lo. Zaangfahnak tein annih kha ṭamu ah ar um ciami an si. Ai thei tuk kan si an ka ngamh tuk caah nangmah nih crusade kan tuah le kan duh ko. E si de he si de he kan tuah hna la teh. Le ni zeizat kan tuah hna la ti zong Thiang Thlarau a hruai ning si ko seh. Aw mah cu kan duh ve Thiang Thlarau hruai ning lawnglawng kan duh ti si. Thiang Thlarau hruai timi cu kan duh cio. Zeiti a va kan hruai zong kan fian lo bu khin. Mah bak ahcun aw crusade cu kan thok ahcun nan fale pawl tete hi kanmah sinah an um lo ding a hau. Kan bia an theih ṭha lo. Nanmah nupa lawng lawng le Jesuh lawnglawng na theih hau. Ṭha ko an ti i a dang inn dang ah khan an ṭhial dih. Mah khan program cu kan van thok le kha zarh khat chung ca cu thla kan cam ko la le Pathian nih zeitik ah dah khan a dihter la ti kan thei lo. Thla cu kan van cam lo kan van thok le Nan na duh maw, nan na daw ti khan thok hau. Nan na duh maw, nan na daw maw timi kha ka van thok le ka van chim le aw. Mah cucu ni kha zong kan kal rih lo. Curuangah tampi kan piahtana cu a bikin Hakha lei pawl hi Falam lei nakin piahtana a ngan deuh bantukin ka ruah. Le kannih cu duh le dawt timi khi aw dang in a um ve. Nain Falam cu ka lo duhdawt timi an nei. Kannih cu ka lo duhdawt ti kan nei lo. Dawt ah cu dawt, duh ah cu duh. Tiin kan nei le mah cu kan kai a chuak bik mi cu kan dawt ti cu a chuak nain a taktak ah dawt a si lomi a rak um. Na va cu na daw maw? Daw. Ha. Amah nih ka daw seh na ti na duh ko lo maw? Duh de duh de. Na nupi na daw maw ka daw? Ka duh seh ti cu ka daw ve seh ti na duh ko lo maw? Duh ee. Ka duh ning a ka daw ti lo, a ka daw ti lo, ka cel lo ti khi si lo. Nangmah nih teh na daw maw? Ka daw tuk te ti si le mah kan piahtana ka kawl hau. Kha a si. Pa pawl kan i ti sual tawnmi cu nu hi nangmah hi kan khua lak ah hin kan zoh kan zoh bak i pakhat nak bak kan dawt bak men si. Van ti bak cu nu pawl han thun thin tur ve. Ka mui ma ai dawh tuk hnga ti thlalang kha zok te bi khan duh cawl cang. Nain kan a palmi cu kan dawt kan van ti pah khan kan kut khi an cungah va tla cang. An lu cung hrawm ah va tla pah khan kan dawt tuk ee. Nain dawt timi cu mah le cawl si lo. Duh timi cu a cawl ti si. Curuang cu ka in dawt ti bak i a lu cung na va tongh bak ah khan cun na duhnak a sang. Cun kan duh ning tein a van kan inn piak ah khan kan duh kha zual chil kan dawt chin. Cu bak a lu bak a liang le van ṭum kha kan hmang. Kha bak ah khan tlawmpal te van ti, ti deuh ahcun ai tho te tho ti a tong le hi tluk tuk kan dawt na thei bak lo kan van ti i kan van tongh pa kha cu kan duh ning in um seh ti khi kan duh colh. Kan duh ning um seh timi khi dawt a si lo duh cu si. Na duh ning um paohpaoh na duhnak a fak deuh la. Nain dawt timi cu na duh ning ka um lai hi zeitindah siter na ka duh ti vai pek kha si. Le tar nu le tar pawl cu ka van hal hna law an timi cu a ze kan na daw kan timi hi a duh in pe kan i duh hi kan fiang tu. Atu cu a ka ti lo tiah a bawh in kan a bawh cu ti. Ai bawhmi paohpaoh hi dawt a si lo. Innchungkhar nu le pa piahtana kan timi cu van ti bak ah khan rak ka lem te seh ti phun i eng ha i a ka dawt taktak a ka lem te la ti khi an hngah. Pakhat nu ai chuah sual la. A ka ti bak ahcun inn ah ka lawi daih la. Cei seh. A ti lo. An pa nih thinhan bun na celh lo bak zan na celh lo na um ca. Za seh, za seh, kal la. A kal le na duh ning um ti lawng kha sele kal timi kha va tel rua lo. Na duh ning um a ti bak ah khan kal a ka ti ti khan ai lak le a kal deh ai. An le lo. Khrihfa upa pastor pawl an van kan auh le zeitin ah zei si hmanh ah ka makmi si seh law nan ka auh piak la ka ti. Ka mak bak lo. Amah nih a ka zamtakmi si. Ka au kho lo. Pastor bia zong ngai kho lo. Ani ni le ka le khan an rak ka hngah an ra lai le du to in ka cheih la le ti kha rak bawh le. Ani a bawh karlak ah aw nungak thar te a va lak le. Ka ngaichih ti zong ah khan a ngah ti lo. Kha bantuk a rak tlawlmi khi tam tuk kha an um cang. Le tar nu le tar pa cu ngakchia lei thinlung kha an ken tikah khan an pa tlawmpal te a leng a chuah bak ah an nu nih kha a lunghrin cang. An nu kha a leng chuah bak ah khan an lunghrin lam ah cu kum 70 le kum 60 cu daw mah cu lunghrin cun tlangval a ngei la ti bantuk nua ngei la ti bak kha bak khan an i dirkamnak kha nan si ko cu. Le na duh ni te ka um la ti si lo ka duh ning a um lo ti ruangah khan an simi ka si le dawt ruang a si lo. Dawt cu anmah tang i dawr i an nawl ngaih kha si. Duh timi cu kan duh ning in umter khawh i kan duh ning um paohpaoh khan remnak chuak. Cun nan innchungkhar zong ah hin na na daw maw? Na na duh. Falam nih holh an neimi ah ka duh ngaingaimi cu ka lo duhdawt timi an nei. Kanmah nih duh kan timi khi cu ka lo cai ti khi si. Ka lo cai timi ai dang, ka lo duhdawt timi cu duh zong ai tel cu dawt lawng kha a si fawn lo cu. Duh hi cu thau bak usih, thau bak usih, dawt lawng te bak kan ṭang lai ti tu. A za ta um lo ngai hi suai. Curuangah cu tuzan caan ah hin Pathian hi nan daw maw? Nan duh? Ah tampi nai thei lai dah. Pakhat nih a timi cu atu bak refugee ah hin atu ra lami thla bak hin mah khe thi an van kan au i kan i check bak cu Pathian cu ka dawt tak tak la. Mah khakha a duhnak tlinter dawt ai timi khi Pathian dawt a si lo. duh a si. Curuangah cun ni ni caan ah hin thla na cam paohpaoh hin tuak law Bawipa zeitin na siter na ka duh zeitin na ka um la ti nun pek a hmangmi na si ahcun Bawipa na dawt si la. Cu si lo i kan pa hi a lung vun thleng law kan nu hi a lung vun thleng law kan fa hi cutin tuah law kan innchung kan kan sifak tuk le kan rumter le ti le bak i na duhmi a fial in a fial ahcun duh si. Laimi tam bik cu Bawipa an daw lo. Bawipa duh le ahcun an fak ngai. An duhmi a tlin lo paohpaoh Bawipa hnu an chih. Sanain Bawipa dawt nai fian ahcun hnu chit um lo. Na nupi hi na dawt taktak ahcun zeitluk amah le ka piatana song ah khan piatana na chia la lo. A tang na lut peng la. Na va tang ah na lut peng la. Atu kan karlak ah piatana ummi cu duh si loin aw dawt si loin duh nang nih innchungkhar a lerh deuh paohpaoh piatana um. Kha sia cun na fiang cang. Pathian hi dawt a duh cu. Amah zong cu kan duhmi zong kha a duh ve ko lai. Asinain nanmah in nan ka duh le nan ka uarmi hi ka duh ti kha Baibal um lo. Nan ka dawt hi ka duh. A ummi bak si. A ummi tu kan kal kha kan caah ṭha. Kha a si ahcun ni ni caan ah hin Johan kua khat pali pariat kan zoh i Pathian cu dawtnak a si kan ti lengmang i cuI dawtnak a si kan ti lengmang mi cu zeitindah a langh kan ti ahcun Johan pathum pahleiruk ah fapa ngeihchun a rak kan peknak khan Pathian dawtnak a si kha tehte a lang. Culo i nungak kan daw de ti lengmang i cakuat pakhat tal um lo, nangmah le na mithmai tal um lo i a langpar lo a langpar zo i mah nu bak khi ka dawt bak si, ka dawt bak si, nupi ca zong bak ka dawt ti a langpar in nangmah na ruahnak na dawtmi khi a thei bak lo. Thil pakhat khat ai tel na dawtnak kha Pathian a kan dawtnak cu Fapa Jesuh min tehte a piah. Kha a si ahcun nihin ni caan ah hin zo hnik u. Korin kuan hnihnak a ngan paruk a me pahnih khi rel u law nangmah le keimah Adam nawl ngeih lonak ruang i hell ram a tla ding kan rak si lio ah kanmah nih Bawipa rak kan bawm law rak kan zaangfah law kan kham law timi pakhat hmanh kanmah le kap ah Pathian kan halnak ai tel hlan ah Sual man thi ding kan rak si lio cuahmah Roma ngan paruk hme 23 amah bak nih van sunparnak kaltak in hell kan tlaknak chungah a rak kan tlak hnawh i kan minung sinak a rak hrawm in kan temtuarnak dingmi vialte kan tuarpiak i a rak kan kham i a rak kan luatermi hi cawnnak i dawtnak hi zeidah a um kha Ruat law, dawtnak a sinak cu a donghnak a nunnak vialte ai khekkhuai dih in a piah. A si ahcun tuzan caan ah hawidawt nangmah van i ruat law atu hi biathlam pahnih pali panga kan relmi ah khan na cungah ka lungtlin lonak um hmasa i na ka daw bantukin na ka daw ti lo na ka daw ti lo ti Tuzan dan ZBC tipil ni in ka i na pianthar ka i Pathian na dawt ning na ṭanh ning le American lu ka hrawnghrang i thlacam na ṭan ning le na dawt ning atu ai lo maw? Nan innchungkhar tuak hnik u. Aa lo maw? A hlan i ka dawt ning bak in kei cu ka ṭhul bak lo. Ka dawtnak a sang lei a sang chin lengmang a titu pa zeizat dah. Na nunnak bak in van check hnik. Atu Johan pakul le pakhat hlei nga i Peter hi mi vialte hna nak hin na ka daw maw? Na ka daw deuh maw? Khuami lakah kan khua lak hin ti nungak ka uar ve cio na nain nangmah hi a panga na bak ah kan uarmi na si. Ti nih tlangval pawl nungak sinah kha ti khin uar cu kan uar bak aw ana a panga na bak na si va ti law na biang an an cheih la le Tanbo nan tuk la le inn lei ah thisen in lawi la. Sanain kan uar bikmi cu nangmah number pakhat nangmah na si ko. Na mit le na umtu le na tungtai ka ruah ka ruah bak nangmah pakhat nangmah. Rawl ei zong chungbil bak lo kan zoh bak ka ruah zong lo ka kal zong nangmah long nangmah long nangmah long. A um thiam ti lo a ruat le khua ruat khua ruat thlalang le kal khan khan um awk thei lo. Kha a si ahcun Peter nih Bawipa kan dawt cu na hngalh ko hen cu. Tuzan caan ah hin kan dawt cu na hngalh ko hen cu. A ti ngamtu ding hi pa zeizat dah kan si hnga? Zapi Khrihfabu kan dihlak in von i ruat hnu ka si. Kha Curuangah cun Amen. Hallelujah. Mathai paruknak 24 Mi pahnih bawi pahnih na dawt kep kho lai lo. Pakhat cu na daw deuh lai, pakhat cu na huat deuh bak lai. Pakhat cu na ṭanh deuh lai, pakhat cu zeirel lo na um lai. Phaisa le tangka cu dawt ṭi khawh si lo. Kan hmuh. Ni ni caan ah hin Pathian man a daw deuh phaisa. Ai, Pathian cu a daw cu ka daw ve ko nain hmuh aw zong ṭha lo le kan innchungkhar zong kan cawm lem lo le tangka thotho nih ka nupi le ka fale a cawm lo. Tangka ka daw deuh ko. Na ka cun a ti lo nain Na ka cu na chim ngam lo kha. Na nun ah a piah maw? Tu caan ah hin Pathian na dawt taktak maw? Pathian nakin vawlei chawva, vawlei thilri kan daw deuh sual maw? Biatak tein tu zan caan na daw taktak maw? Ti lawng te kha nan ka daw taktak maw timi a duhmi si ko i nan ka daw taktak maw ti lawng lawng kha amah nih thei duh. Nungak a fimmi nih tlangval pakhat nih kan dawt bak na ka daw ve maw ti hin zan khat bak ah bialeh a hmangmi si cun nupi lo ding. Ti si caw a cheu khu cu na ka daw maw ti kan kan dawt tuk teh. Ti zawzawk i hmangmi an um ve rua. Kha bantuk si lo. Sanain tlangval nih zawzawk te an leh lo caah rak ka leh seh ti khi a hngak peng. Ca van ṭial, a lu le taw ṭial. Keimah hmanh hi ka hawile pawl ca ka ṭial piakmi an tam tuk. Ka ngakchia tein nu he lawng ai kommi ka si. Nu pawl ca ṭial thiam lo pawl khi tlangval cakuat khan ka ṭial ter le. Ka ṭial, ka ṭial tlangval pawl nih an rak celh lo lak an ruh tiang ka kiak le. Nain keimah thong cu si lo. Ka hawile pawl ka hei zawn ruah hna ca khan nu pawl an sining a si lomi khi ka siter le cabak cu ka ṭial le tlangval zaran lo pawl kha kha keimah ka ca ka ca ti an thei lo. Keimah nih ka pe ve lo. Pawl nu pawl nih an pek tikah khan a cel ba ka ca ka ka thlau sual an ti le an ken an nunnak bak hin a chun in a chunh. Kha asiahcun tuzaan na nunnak ah umter thiam loin an umtu ka dawt taktak kan timi nungak nu cu rawl kan chumh pah kan ei pah cuahmah hmanh hin kan mitthlam a cuang kho. Rian kan ṭuan pah cuahmah zong hin a cuang kho. Pathian hin dawt taktak cun na mithmai ah na cuanter kho maw? Kha ka daw taktak mi nu ka va leng le inn ka phak bak ah hin a pawng ka phan bak hin ka mit ku peng timi ning ku hleru. Num la lo. Ka dawt bik mi le ka uar bik mi tlangval pa nih a va in ka len popo ka ma cu hnar dum ro kai thok a timi kan um la lo. Zan khuadei zong zeitik hmanh a dei. Ai si ti ar khua ne ai ai ka cel bak lo ar na ya va tha a tha an tha ding si. I bak zan a dawi tuk bak in thei si. Dawn mi the cu no Caan hi a rauh in theih si lo. Kan nih cu tlawmpal te phungchimtu nih vun chim mi nih pakul hrawng vun chim bak suimilam zoh khoi a a sar man khi ei ei a sau tuk cang hoi cang lai ti rumro choi thlai hmang mi pawl caan a tuak pawl kan nu le pawl ser deuh i thlan van cam i mi nih pahnih pathum a van ti bak ah cu bantuk thlacam cu ti bak ah a celh lomi tampi kan um kho. Pathian hi kan dawt taktak maw taktak lo timi kha na nun ah khan i check law phaisa ma ka dawt deuh Pathian na dawtmi caah cun caan nai pekmi hi zeitluk caan naa pek zongah a ka cim bal ka cim cang na ti bal lo. Kannih cu pum hmanh hi zawk tein thluachuah thangṭhatnak hmanh khi thlua van ti bak ah khan di selaw lawi sela ti a duhmi hna kan cu. A hlei bak in Baptist Khrihfabu varsa pali hna ummi khi cu pathumnak kha cu ngol u. Pathumnak tiang nan au caza ko palinak tiang kha tiang tiang kha sak hau lo. Pathian hi kan daw taktak maw ti hi kan nun ah hin a tam tuk kan nun ah a ra. Na nun a vai tuak ve hnik. Curuangah cun phungthluk bia pariatnak 17 ah khan va rel law a ka dawmi cu ka daw ve hna lai. Hallelujah. Zeicahdah a ti tiah cun kan dawt hlan ah amah nih a rak kan dawt hmasa caah a si. Kan dawt nang hna nan ca i ka tuahmi thil kan dawt ruangah nungak ka dawt ti pakhat hmanh cakua zong ṭial lo pakhat hmanh laksawng zong pek lo khi dawt si bal lo. Kanmah khua le ka hawipa nih hlanlio 25 kha cu 25 khi a rak sang tuk i makeup khi rak um rua le makeup a min cu nungak pawl nih nan theih la le keimah cu kai fiang ti lo sanan makeup a min kha December ti si December timi makeup a rak chuah lio kha ka hawipa nih khan a dawt bikmi nungak nu pek ding kha tangka ngei lo tangka a rak ka cawi le December ca cawk le a ka pekter mi cu keimah ka si. Keimah ka phaisa. Dawtmi cha cun leiba ngeih zong a ngamh ko. Carong ah cun Pathian nih a kan dawt tuk ruangah a fapa ngeihchun fadang a um ti lo zongah a ngamh. Ar kan pek bak. Si ahcun Pathian na dawt taktak ahcun zeitluk in na ngamh ve? A ra lai. Kha. Cucaah cun Rom, phungthluk bia pariat pakul le pakhat ahcun an ka dawt bak ahcun mu rumnak lawng si lo an ngunkuang vialte ka khahter dih lai. Hallelujah. Catluk i Pathian dawt a va hlawk ning. Hell ram i tlak lo i vanram kan phanh ding lawng si loin vawlei kan nun chung hrimhrim ah rum i ngunkuang khah a si ahcun tuzan caan ah hika hmun a rami online in a ra ngaimi hna te na Pathian hi vawlei thilri nakin na daw deuh maw? Cheukhat cu Pathian nakin phone phone a daw deuhmi a tampi an um. Pathian lo cu an um kho nain an um kho nain phone lo cu an um kho lo. Nangmah na si ti cu ka ti lo. An um ti khi si. An ummi kong kan chimh hna. Kha siahcun tuzan caan ah hin Pathian a daw taktak tu hna nun ka van chim la le na dawt taktak ahcun hi nun pawl hi na nun ah khan amen na pek khawh la. Kha curuang ah amah nih cun dawt a kan hal caah Pathian a dawmi hna an nun ah thil ummi kong ka van chim cang lai. Kan dawt taktakmi hi zeitik hmanh ah number pahnihnak pathumnak ah kan chia bal lo. Pakhatnak ah kan chiah peng. Cucaah cun Matthai paruk 33 ka pennak kha le zeidah a duh ti kha nan duhnak ngan bik ah chiau. Deuteronomy paruk panga. Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak number pakhatnak ah chia a ti. Pathian loin a dang a nunnak ah number pakhat a dang an um ti lo. Curuangah cun Pathian dawt timi cu Johan ngan pahlei li hlei nga kan relmi ah khan nan ka dawt ahcun ka nawl nan ngaih lai ti si. Amah nawl ngeih cu vawlei cung kanmah tein cawlcang tuk si loin Bawipa zeidah na duh timi le a pennak kawl kha Bawipa i a duh bikmi si. Kha na duh bik in nai chia bak cu Bawipa nambar pakhat nak na dawt ti kha si ko. Curuangah cun Bawi lei a rat lio zongah khan Mathai 22 kha 37 kha rel law zeidah nawlbia lak a ngan bik an ti ah khan aw Pathian kha na thinlung dihlak na ruahnak dihlak na thazaang dihlak nambar pakhatnak ah na dawt la ti hi nawlbia hmasa bik si ti kha Nambar pakhatnak ah hmunhma na pe maw? Mawṭaw na kai lai zongah hin Bawipa nangmah ṭhu hmasa nangmah lo cun tiah sawm ta loin a leng chuah na hmang maw? Mawṭaw na ṭhutnak ah nambar pakhat ah Bawipa na ṭhutter maw? Thiang Thlarau Bawipa nan innchungkhar lakah zei bantuk thil an tuah nambar pakhatnak ah na chia ma ti kha kan tampi kan hrilhfiah lai lo. A pahnihnak cu dawnmi caah hin cun aw zeihmanh a har in theih si lo. Pathian na dawt taktak ahcun Pathian le kap i tuah ding thil a rami hi a har in na theimi um maw? Ka dawt kan timi nih thingceh a kan fial i kan van ceh bak ah khan ka ba tuk ka cel bak lo rak ka fial ti hlah ti pah i kan dawt ko ti ngammi pasal nan um maw kan um maw kan van ceh kan van ceh a um ti lo maw um ti lo maw lari ko ka tha a zei um ti Cucaah cun pei Genesis 29 28 tiang kha rel u law Jakob nih a nungak nu Rachel a dawt tuk mi ruangah kum sarih zong ai har lo kum 14 ai kum sarih ai chap zong ah khan ai har lo ti kha nan hmuh kha. Curuang cu kannih cu zarkhat ah kum khat chungah zan hnih zan thum te crusade kan tuah lai le biakinn ah kan kal lai timi hmanh hin kan har tuk sual maw? Cu nai har bu cu Pathian cu ka daw tiah na ka cu na chuah tar ngam hnga maw? Ruan hnik Khrihfa upa kanmah ca lahkhah man kan pek. Pastor te ca an ṭuan la te lahkhah he kan com na cu. Si Bawipa rian Khrihfa upa nu upa an pekmi hna hi vawlei cung a sunglawi bikmi rian a si. Pastor te cu mi thisen eimi a si Bawipa nih ceih hna la. Nangmah cu a hlei bakin a vel in laksawng bak ah a sang bikmi, a khun i zi ṭha bikmi, amah rian ah company ngan rian pakhat luh hmanh khi hmaihngal a si. Ram pakhat minthang bawi a kut tang i rian luh hmanh khi minthang hmaihngal tuk. Kan nih cu van le vawlei zeizong vialte ser i ngei lomi ngei lomi company chung i rianṭuantu ah nai tel vemi hi A har tuk in thei maw? Kha a pathumnak Genesis pu le pahnihnak pahnih 16 pan rel u law dawnmi caah hin uimi an nei lo. Curuang cu kan dawt hlan ah a kan dawmi kan Pathian nih a fapa ngeihchun zong a ui lo i a rak kan pek. Cu bantuk atu i Genesis 22 ah khan Abraham Pathian a dawt vemi bak a si caah fapa ngeihchun Isak a hal bak i lungtho tein a pe ve. Nang te nihin ni caan uimi na ngei maw? Von ruan ti ko. Tuzan caan ah khan thawhlawm kha an von khawl le Keimah cu thawhlawm reltu cu ka si lo i von i tuak hnik u law Bawipa nih damnak an pek i an dawtnak kong rial in von chuahpimi si. Kan dawt na timi na kaa nakin na thinlung a chuangmi na langhtermi phaisa kha Pathian nih a ka daw ma daw lo tiah a kan cheknak si ti si. Fangkhat ca hi ti bantuk hna a ra sual maw? Fangkhat tluk in maw Pathian nih an dawtnak hi fangkhat um a ṭan? An dawtnak hi fang nga lawnglawng ma ṭan? Ruah ding thil tampi a um la. Uimi a ngei lo. Kan duhmi nungak nu tlangval pa caah mah cu hi, hi, hi cu nangmah na ca si lo, hi keimah ka ca ti khi a um lo. Kan pa kin hin pa nih a rak kan chim balmi tu cu ka fale kan chim tuah hna la a ti le Kala ram ah ummi kha nu, nu pawl hi tithawl pahnih an neimi khi nu pawl nih tithawl pahnih an neimi khi nan hei thei ko pulpit cungah si tikah khan pakhat kha an pa ca si la ahohmanh tong ngah lo ti si pakhat kha cu khual ca si ti si cucu an pa le zong nih an sian ve ti si Khua ka ruat ah ma le keimah cu ka siang ma lo kha bantuk si mi cu ka duh bak la lo. Nain annih cu an siang. Khual ca an siang. Asinain tuzaan caan i khual ca ka chim lo. Kan Pathian caah uimi nan ngei maw? Sian lomi na ngei maw? Vai ruat ko. Vawlei lei ah kong kan chim lai lo. Kan caan ah sau sual lai caah. A palinak cu kan duhmi le kan dawtmi hna hi cu aw an inn lan lo tiang kan dawt chih. Kan duh chih. Anmah cu ka duh tuk nain ti khi an inn ni ni thlap khi ngai di inn pi khi ka duh bak lo. Lo. Kan duhmi le kan dawtmi nu te cu aw ngai di tang te a ṭhut zong ah kha kha va ṭhut ve khi kan duh. An ar le an ui tiang hmanh kha kan ṭanh. Calong salo amah hi ani ani si mah hi a pu si ti hmanh kan ṭan rih. Kan dawtmi hna caah cun Curuangah cu Pathian a dawmi hna nih cun a ti Salm 84 pakhat pahra va rel u. Bawipa a inn biakinn kha an duh, an tlaihchan. Salm 26nak pariat kha va rel u law Bawipa na inn cu ka tlaihchan tuk hringhran ti Salm hlaphuahtu nih phuahmi. Nihin ZBC pawl Pathian inn kan ti lengmang mi biakinn hi na nunnak dihlak in na tlaihchan maw? Tlaihchannak na ngei taktak maw? Member thongkha le zariat reng lo member mino kha ngakchia kha zariat ah va chia ko sih. Nutlung patung nungak tlangval tling lawng tein a thong in ai pum kho ding kan si. Zantin chiar khi zakhat kan si. Zakhat pawl hi na tlaihchan caah maw na inn an um har tuk i um awk na theih lo caah maw na rat ka thei lo. A dang pawl vialte kha teh Pathian an ei dawt ko ahcun biakinn tlaihchan nang nun hi an chungah um ve hnga lo maw? Nangmah te khan rak tuak hnih. A panganak ahcun dawtmi nih cuti na um ahcun ka duh ko an timi paohpaoh khi na ka hlawnpiak kho maw? Hlawt hlawt tata nang cu te kan duh bak ko kan dawt bak ko nain ti na kuak zuk te hi kei cu ti kuak rim zong ka thei lo le ti na ka dawt te tak ve ahcun mah kuak te hi van ka hlawn piak kho le ti keimah cu ka dihlak bak in kan pek bak kuak rim nam cu mah atu zan um cak seh. Dawt taktak mi ca cun aw hlawn har lo ti. Curuangah cun zultu pawl nih Jesuh an dawt i an zulh ah khan Luka panga 11 kha rel u law zeizong vialte an kaltak siang. Hallelujah. Zeizong vialte an kaltak siang ti kha nan hmuh lai. Paul Pathian a daw biktu ve pa khi Filipi pathum pariat kha zoh u law hlan lio i a fimnak le thiamnak vialte tangka tampi man a simi cauk vialte fimnak le thiamnak vialte khi hnawmpawn ah a rel cang i a fih cang i a hlawnh viar. Dawla ti cawk lo khi. A duh bikmi kha a dawt bikmi Jesuh ruangah hlawt khi ai harh lo ti cu. Hallelujah. Curuangah cun ni ni caan ah hin ka le dawt bantuk hi hi cu kan dawt pah ko na tein a chunglei cu a pawi lo cu ka kan kan dawt a za ko cu ti pawl biakinn chung bak ah thianghlim ngai a leng vun chuah bak ti Kawlrawn lei khi an tampi cu biakinn pawng van phak lai i kuak pawl khi zazok tein kuak zum kan pal pawl pum a cu cang maw a cu cang lu cang si an vun nok ta le kha inn chungah an vun chuah bak thua chuan ti hrawnghrang ahcun a cheu ka pawl khi kai a ken mi pawl cu thi te bak phak lai ah khan an vun ti le bak khan chuah lai bak ah khan zokzok tein rak ka leng ta an ti cu cheu ka kua pawl an bul kha an vun chuah bak ah khan chuah chuah kan pe amen an ti bak khan zokzok te khoi ka le nan mit a khoi ka ka chiah ta kha an vun zoh lai hawi le nan rak lak piak hna an buai cang kha bantuk pawl thil khi a tampi Bawipa ka daw ti ve mi lakah an rak um tawn nanmah nan um ti nak si lo Curuangah cu Bawipa hin na daw tak maw ti kha tuzan ah hin hal lo awk ṭhalo. A paruknak cun dawtmi caah thih an ngamh. Dawtmi caah thih an ngamh ti si. Mah belte a pawimi cu nungak tlangval an um i an nu le an pa ve nih khan an lungtling ve rua lo. Nu le kha pa le i nu le pa pawl nih lungtlin lo dawh a si. Pa kha nu le i nu le pa pawl nih lungtlin lo dawh a si. Anmah cu ai ṭhen siang an si lo. Thihnak ti lo bak nih cun kan ṭhen hna si. Asinain pa le um la ṭha lo, nu le um la ṭha lo, an i siang fawn lo lo. Ai zei si hmanh aw vawlei nun ku huam bak ti lo. Nangmah kan dawt tuk bak khan ka nu le ka pa sin kir lo ka nu lo nangmah. Kan kan thi ve ko la vawlei nun kan huam ti lo. Siseh Lungrual ti siseh an ti le ho lungpang lei kan zuang lai kan ti one two three an ti cu pa ca tang le nu lawng zuang ti hi ralchiat pa pa ka ruah lengmang le minung ṭhan khawh siseh le pa kha a let zeizat dah thiter kan i hnga ti Kan dawt, kan dawt ve ti lungrual te kan zuang la ti lio nu lawng zuanter. Khua a ka ruahter ngaingai. Curuang ah cun nihin ni caan ah hin Bawipa caah na dawtmi a kan dawtu Pathian nih cun kanmah ca bak ah thi a ngamh. A thi ve bak. Cucaah cun ni ni caan in kan Pathian kan dawt taktak ahcun a herh ning kan nun kan sian a hau. Sanain a cheukhat cu Pathian ka daw a ti nain mi nih tlawmpal te kong chia an ceihmi hmanh an celh lo. Thi ngam cu um hlah. An ka ti hrimhrim kha a celh ka celh lo. Minung kan si ve teh kan piantharnak nih cun a zawh lo caan um teh. A um lo. Curuangah cun ni nih caan innchungkhar hna i pianthar cang ṭungmi hna, buai le bai ai ṭhenmi hna khi Bawipa caah thih ngamh lomi pawl miralchia lawngte an sinak kha a lang ko tiah ka hmuh. Kha. Cucaah cun Korin kua hnihnak ngan panga a hme 15 kha rel u law Bawi Jesuh Khrih a rak thihnak chan cu amah zumtu hna nih an ca i a thi a tho ṭhanmi ca lawnglawng ah an nun ve hna hnga ding caah a si ti kha. Curuangah cun nene chan Jesuh Khrih thihnak le thawhṭhannak a zummi na si ahcun amah ca bak in nun pek ding bak kha amah zong nih ai thihmi bak ah khan keimah ka thih bantukin ka dawt hna bantukin an ka dawt ka duh a timi ka si. Na tuak maw? Na tuak maw? Johan 15 Tuang ngan 15 13 Hawi le caah dawtnak ngan bikmi cu luhloh dawtnak si. Bawipa cu a hawi ah a rak kan ser cang. A hawi kan si kan hawipa Jesuh caah kan nunnak pek tiang kan ngamh maw? Nihin ni caan ah cheukhat cu kan nunnak chim hlah, cheuhra cheukhat hmanh tling tein pek a siang lomi hna an um kho. Nanmah kan ti hna lo, an um kho. Thawhlawm ken ding hmanh ah hin aw nawn hmasa i fang khat ca rumro silole fang nga ca rumro Kan hnu ah khan ka lung a tling bikmi cu kaa khat ah thawhlawm an vun khol le ka sinah khan zeihmanh um lo. A ummi cu dollar 100 te kha um le dollar 100 zong kha ka ṭheh balmi hi cu kai thei lo. Australia hna ka cu zeiti hmanh ah dollar 50 nak khi a tang zeitik hmanh ah ka chia bal lo. Nai ma ka kha nai kha 100 hi ka han um le thawhlawm khawlnak bak ah khan ka von lak le ka von thlak cu voi dang i fangkul 30 te ka thlak mi nak khan ka lungtling ding cu alio ka thong khar um ṭha nain sanain Pathian dawtnak ka fian hlan sisela cu a ngan tuk la Kawlram tangka cu ting thum hei lai a ku sa thawhlawm lo khen thawhlawm lo nak cu mi hmai ka khap lo ti a um lo mi pi khi Vesan a fawi te mi a um ma ka kai cin a tuk Curuang ahcun kan dawt taktak mi hna cakuat kan he pek i cakuat a kut ah na pe bak ma ka pe hme te an hlang maw a ka hlan an ti bak kan thinlung hi zan kan i kho ti lo kan i cin nan nih kan cakuat hi a kut cung a phan men kan kan i cin Cun kan dawtmi Pathian sin i dollar 100 te hna thawhlawm kan van chiah khawh ve mi khi a lawm zia hi ka thiam lo nang zeitindah na um Kha. Curuangah cun John kuai khat pathum 16 ah khan Khrih nih a kan dawt nang taktak cu kan ca an nunnak bak aa khuai dih. Curuang kanmah zong kan unau hna ca kan nunnak kan khuai ve awk kha Bawipa nih duh. Hallelujah. Curuangah cu pei Paul nih ai fian caah khan Rom 14:7 ah khan ka nun ah siseh ka thi ah siseh Bawipa ta. Hallelujah. Bawipa ca lawnglawng Bawipa ca lawnglawng keimah ka ca si lo. Tuzaan caan ah hin hawi dawn na nunnak ah hin Bawipa nih na ka daw maw tiah in hal ve selaw zeitin dah na leh hnga? Kha tuzaan keimah ka nun tete tlawmpal khan ka duh i zecaah porhlawtnak a si lo thil kan tawnmi thil kan tuahmi kha kan chim lo ahcun phungchim i a kong lawng lawng chim kha si lo. CBA ah Youth Director kum li ṭuan dingin Bawipa nih caan a ka pek i a kum linak ka dih kum bak ah khan Bawipa nih hi tluk kan dawt hi nai lawm maw? Na ka daw maw timi bia a ra ai. Bawipa, kai lawm tuk. Kai lawm tuk. Ka tlak lo, ka phut lo. Keimah hmanh nih hi bantuk mi paw i Judah director ṭuan ding hi kai tlak mi si lo. Siacun na ka daw maw? Mah bia ding kha kaa har ngai. Na ka dawt ahcun timi a ra ding kha ka theih cia. Curuang cun Bawipa tlawmpal cawm. Bawipa kan dawt ka ti bak ah khan Asia cu na ka dawt ahcun zei a ka ti le ka nunnak ah ka chungah ummi ka thlarau sala cu kum khat na lah kha khi na dawt taktak amah cu a nunnak bak an pek dih na nunnak na pe siang ve maw ti kha ra le Bawipa kan pek ti le ka nupi zong ka ṭanpi lo Bawipa kan dawt ka ti cang nu cun kan daw ṭhan lo rak ka khirh ṭhan ti khawh ngah ti lo. Kum khat lak kha ṭhutnak kha a van chuak ai. Sa Chan Ling cu a molh cang, hrut cang, Baptist pastor zong si lo, nupi le fale vialte an ṭhen dih la. An fale le hi vialte an tam. February ah kan lahkhah cu kan hlut dih i kan dihnak kum le si fawn. Kan donghnak kum dongh le tangka pia khat lo zong in Khrihfabu a kir ding ka si. Mi phung ah cun a donghnak kum na lahkhah te cu su law inn le na lawipi ding ti khi si. Zung ah cun kha kum khat lahkhah cu kan hlut cang le a zan thlatin tein lahkhah tho lio ah khan min thut hau. Kan hawile pawl cu tangka tawm he an nupi sin an kir. Keimah cu lahkhah ka tho ve tina ka min thut piang hau le ka min thutmi catlap te kha ka darling sinah cu ka kirpi. February ah lahkhah kan hlut. March thla a ṭa upa bik hi kan sinah siangkaimi ṭhalo lak te a dam ti lomi cancer in a kan thih tak fawn. Nu le pa vuang tu ah um an ti lo. An rak pawng cang. A dam lo lio ruangah inn vialte kha an zuar piak i dam seh ti an duh tuk ruang a dam ti lo. Vuangtu khua kan sa cu vuangtu nih bawknak tuam piak ding si caah khan kan ngam ti lo an ti. An rang. Innchungkhar minung 16 kan si. Lahkhah le kan rak hlu daih cang. Rianṭuanmi le an um ṭung lo. Keimah le canhah lawng te ka chuahpi. Kan fale Laitlang harami he keimah ka fale he pahra sianginn kai. Bawipa cu kan dawt ka ti cang ṭung le ka pek cang ṭung. Ka fale cawmnak ah khan ka lak ṭhan ko la ti awk ṭha ti lo. Kha. Sanain zeizong vialte a ngeimi kan Pathian nih micheu nih cun an fir an tlei lo zeitin an nun la. An fale vialte sianginn an chuah hau la ti si. Asinain ahohmanh sianginn an chuak lo. A dongh tiang in kai. Hallelujah. Kanmah zong kan ei peng. Kan rak ngeih ciami leiba tiang a kan champiak. Hallelujah. Curuangah cun a ka dawt hmasa ka ruah bak ah hin dawt lo khawh lo si. Tuzan caan ah nan dawt taktak maw? Zeitluk in dah na dawt? Holh na thiam lo i li na ṭawn lio zongah an bawmtu pa si kha. Malay i li na ṭawn i kheisa na thiam lo lio i an bawm i Hika ram tiang an phanter i ram ṭha inn ṭha an tuah i biakinn ṭha bik ah an tuahmi hi tuk i an dawtmi hi na ruat maw? Ruat taktak tuah. Pastor panga paruk an pek hna. Siti zeitin nan um? Tu zan caan ah hin a hlan in ka daw bantukin nan ka daw ti lo ka lungsin lo no. A timi ah nai tel sual ahcun hmasa bantuk ka ka daw na ka daw lo bak ahcun na meivannak ka ṭhial la ti ka si ko. Turan tuzan hoi dawt na nunnak in vun tuak tuah. Bawipa nih zeitindah tuzan ah hin nangmah sinin bialeh kha a hngak. Kha zaangfahnak tein hruaitu pawl kha hmai ah cun music pawl kha vun ka kai piak u law hika hmun ah hin mah nih hla an van kan hruai lai i ṭhut bu tein kan sa ko lai. Kan sa lai i mah nun ah khan na nunnak ah nai tuak la. Hi hla hi na duh tik paoh i sak ding kha cu kan sianh hna lo. 344 salai. Kha mah kha kha 344 si. Curuangah cun hmasa i na dawt ning khan maw na dawt peng? Atu in tah dawt deuh nai tim maw? Bawipa kan daw kho lo tiin dah na ti lai. Na dawt taktak ahcun Bawipa a duh lomi thil vawlei thil phun kip kha kan hlawt awk zong a si. Tuzan ah hin Bawipa kan dawt bak la ti le ah maw nan nunnak ah bia nai chah kan daw kho rih lai lo dah na ti lai dah. Tuzan caan hin tuak law ha pakhatnak an van kan sak pi lai i pakhatnak chung kha na ṭhu ko lai. Ṭhut bu in na sak lai. Cun kan dawt bak lai Bawipa na ti. Hnulei kan dawt thiam lo na ka ngaithiam ka pa. Tu bak ahcun nangmah kan dawt la a timi paohpaoh kha nan umnak hmun tein nan dir te lai i hla pahnihnak ah khan nai zawn lai nan nunnak Bawipa kut ah na pek te lai. A herh ning in Thiang Thlarau nih a kan hruai ning kan kal te lai.